Sahorong dohok nama nula Kristus, menolak Kristus, hatai ditongani bagasna di rohana. Amin. Gabi sonang pakilalani dongat tanah tatopo tu bagasna. Alai manang piga nama jakon ibana tu sido di lehon huaso. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan Kai. Amin. Oras madihika. Oh na sumulu do pinikon. Baru pe. Napadiliku do horo na borongim mulak. Selamat tahun baru mari kita sulia kawangkenan. Odope minggu pertama itormati mikin na diba. Hatani debata berita nauli di minggu ta sadarion aka manami nan ami na hinahulongan ruas ni huriata HKBP Taman Mini di minggu parjulu di tahun 2020 onomon. Oke. Tarsurak me di Yohanes bidusada mamuka sian ayat 10 satu ayat 10 pitu. Tapi uti hukma akamang kenang songonon ma didok di hatan itu hatta. Di portibio kiado ibana jalan marhitisian ibana do menjadi portibion HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian gabe dang dijakon akana di ibanai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana tusido dilehon huaso asa gabe anak ni debata nasida akana porsea di guarna ima akana sotubu siam mudar manang sia sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sia debatado gabe daging mahatai jalan maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna imahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan di hati dakko si Yohanes duibana ainin nama oduibana nahudoke narosia pudikku jumolu duibana adong asa au ai parjuluhya duibana ai sian hamoraon nado saluhut hita majalo ima asini rohana somarna motok ai marhitesia simusa do dilehonaka patihi alaihi norhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasit tongan ido sahakna. Sian hamoraun nado hita majalo asini roha. Ini topik minggu kita amanginang. Jadi siat topikom mahita non lo mengetusi turpokon sian hamoraun nado hita majalo asini roha. Sasitong na turpokon teologis sate. Bahasa yang sangat dalam sebenarnya kamangkenang. Alai coba pi asa murah hitam mangatusi otik ikon daisi bana tu pada narubi ikon honai bana tu panopauni asa taboto taringo tu turpukon alai gabi lau mau tik rupani tu trinitatis alai dang apalah disigumo dengan nojami tau nak kawangkenang suku-suku na sederhana ai nongadong do Tuhan Yesus ujui adorak suadong do pe portibion ima suku-suku sederhana deh sudah ada. Apakah Yesus sudah ada sebelum dunia ini dijadikan? Ini adalah pemahaman teologi yang fundamental yang harus kita imani bersama. Songon huria ni tuhata alusna nunga dong ibana. Sian na rubi nunga dong ibana. Sian na julu nunga dong ibana.
ibana do alpha, ibana do omega. Siya dia mata botoy, dangnin na tunin na te akamang kainang. Dang apala gabi maol at tusatay dapat titay siya dia murahiyad do. Dalam Kejadian pasal 1 manang di panopauni dalam bahasa Indonesia lebih apit, berfirmanlah Allah. Dungi makuling ma debata, berfirmanlah Allah. Mangharya ma todini debata, adong todi, adong debata. Ale di dia do Yesus nani do nai di patorang si Yohanes ma taringo tu panopauni berfirmanlah Allah makuling ma debata dimulanai Yohanes bidusada ayat sada nunga adong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai dungi tor lompat maiban tu ayat 10 gabe daging ma hatai jala maringanan di tonga-tonga nihi taon jadi huidahami ma hasangapon nai gabe daging ma hatai ise ibana nadidok na gabe daging hatai Yesus. Jadi berfirmanlah Allah nina makuling ma debata di panopaon di sada Musa kejadian firman itu adalah Yesus Allah yang telah menjadi daging dan menyerupai manusia dan dinamai Yesus. Ido asa dido di ayat 10 turpuk jamita sadarion di portibion hian do ibana. Hata hian di si tidak bisa diukur apakah kemarin, besok, lusa, tetapi dari dulu yang tidak bisa ditentukan oleh waktu manusia. Nunga adong hian ibana jala marhite-hite sian ibana do menjadi portibion atong doho do Jesus manopa portibion ai debata do ibana toddi do nang ibana debata ama anak do toddi porbadia manopa hasianganon kreasio ex nihilo mencipta dari yang tidak ada menjadi ada molojol mado di hasianganon manok pasien na adok kiado gabe di pa adong naung adong doa ka material alayang gode bata marhite Jesus Kristus dohot ibana di panok pauli naung adong hian menjadi portibion menjadi au menjadi akamang dohot inang menjadi huria HKBP Taman Mini menjadi keluarga tabe menjadi pikiratna ulautta dohot ngolutta siganu mari alani Kristus Yesus panopai HP panopai ditulak nati nopa nai itu turpukon panopai ima Yesus Kristus nama nopa hasianganon nama nopa jolma nama nopa au nama nopa hita ditulak ibana suku-sukuna akamang kainang ahau bahen ditulak ay nasuri patadahodo diperkenalkan melalui para nabi diperkenalkan penulis Ibrani berkata berulang kali Allah memperkenalkan dengan berbagai cara alai roh panurat Injil Yohanes ditulak do alaniaha digohi hahulomon natino panai ima jolma digohi simbolis duksaha tahu
di Taman Minion adok sada amaro ai sedo amangan niku tu dongan sibolis do ini no tarsonggo tau ai hadi niku daong si botol listrik inna si botol listrik do ai pagajang ipapedek sibolis gabi si botol aka profesi mai alai songona sutabu do honon sibolis ate mulai do sibolis parjahat do. Jadi sibolis itu namang gugay rohata, iblislah yang menguasai hati kita sehingga kita menolak firman itu. Sehingga kita menolak firman itu. Atarhiado audohot tulu bulan ado kami 20 halak duk tamat sian STT HKBP na pinukan ni amang Jenderal Luhut Panjaitan CPA Klinik Pastoral Education tulu bulan. Jadi disuruh sahalak mantan ipurus ni GKPS Padita Dr. Jaharyanson saragih mulai jadi bigi hamu anak ni Padita do tongon jalan anak ni purus pegiat atau seorang pendeta yang menggeluti okultisme. Jadi mulai didok okultisme taringo tu aka roh-roh jahat na di Portibion. Jadi di kimarsiajar hami do ibana songonon. Jadi ciri-ciri orang yang menolak firman Tuhan itu banyak ini bana. Jadi cenderung kalau di daerah kita di kami nala Simalungun nasida do pak ado tahe ai maraya atar gudang do pini nasida dak boton waing. Idu asa gudang kapadita GKPS menggeluti okultisme ante. Jadi gudang do pe merda tu hitahona ka Kristenon. Jadi ciri khas ni halak na say merda tu murado idaun ini bana. Songo dia may papain na hami. Jadi molo roi tu gereja dak sonang hudul. Sa ibu sisaun asal ibege hata de bataha inna asal ibege hata Tuhan sinna apalagi mamulo nung asahati na hata ni de bata moho mahudulenon say haruar maun dang binoto be dang tarjalo sa ala niya menolak molo isok kubereng dang adongi sonang dohita hudulaki alahyado jamitakku perjulu di Taman Minion dung diujakkon huingo do hudok songonon jei unang tahapur siai datu alana datu ima ingot tamu dei datu pagajakkon dang tutu jadi ima menolak firman Tuhan menolak Kristus alania hadis sibolis mangarajai Hera songonoma analogina seorang pemilik rumah dia pemilik rumah dia membangun rumah dia punya uang banyak membangun itu mutlak punya dia tapi ketika dia pulang ke rumahnya sendiri ditolak gak boleh masuk hitama bagasi roibana menutup ditutup kita ditutup rohatai hati kita diketuk tetapi kita menolak dia karena iblis berkuasa, bisikan duniawi berkuasa, sehingga firman Kristus yang dulu telah ada sejak awal rodi saliling nililingna daktar jalo jala dang di tada Portibion ibana atau ngahamaning dohononna di minggu parjolo tahun 2020 onomon sotu ngadong ruas ni huria HKBP Taman Mini nasa horong dohok nama nula Kristus menolak Kristus hatai ditongani bagasna di rohana amin imana parjolo jadi bolo mulak kita nusianon muloning martau baru do pehitan no tu todokta tu donga tubu tu hula-hula tu semusia kamangkay na ginohan ni hatay mahita na siniran ni hatay mahita gabi sonang pakilalani
dongat tanah tatopo tu bagasna. Imana perjulu napa duahon. Argahian turpukon mamunai las nirohata di tahun para sini rohaonon didok manangise nama jakon ibana. Manangise nama jakon ibana ayat 12. Alai manang piga nama jakon ibana tusido di lehon huaso. Ternyata tidak kepada semua huasoi di leon. Memang hadir doi bana di segala tempat kondisi omnipresent doi bana. Alai dang olo ibana tu halak naso olo majakko di bana ibadah doi. Tu akan majakko do. Tu akan mangaleh rohana do, pikiranna, keluargana, nguluna, ate-atena, dohok rohana, tu sido songgop ibana. Di lehon huaso asa gabe anak ni debata na porsea di goarna status orang yang telah menerima Kristus hatai di bagasan nguluna berbeda. Gabe berubah status, bukan lagi dari kegelapan, bukan lagi dari iblis. Gabe anak. Engkau bukan lagi kusebut sahabat, tetapi aku menyebut engkau anak. Punya sahabat ibu bapak? Sedikit. Punya anak? Ada. Punya saudara dekat, istri. Kalau kita punya sahabat, punya teman, kita punya warisan, harta warisan, belum tentu saya akan memberikan warisan kepada dia. Dia kan sahabat, bukan anak saya. Tetapi kepada anakku, sebagai seorang orang tua, aku akan memberikan warisan kepadanya. Utamanya adalah warisan spiritual. Alai didokom ha diturpukon akadamang dot dainang nahinaholongan barang siapa yang menerima firman itu maka diberikan kepadanya kuasa huaso ahamai gawe anak ni debata asa marhitisiani hulompat tuai sapulonom topik ni minggu tahun gawe dilean tuhita warisan yang kekal hamoraon nasiat dewata atong sadario nakamang kenang namora dohita sude molo tajakon Tuhani porsia doa musia manginang namora tutu sangap damangi ibana napuna sude artai nang sere nang perak nang hepeng sude tapuji ibana unduk itabe dungi Roma muse bagian referenai aido Anakona doa dibain Tuhan Yesus anakona doa igijang nakaning namora nasangap damangi napunaha arta sere pera hepeng dungi ditoru idok anakonna doau dibain Tuhan Yesus anakonna doau atong namora damangi ala anakonna au atong hitape akana mora jadi lasmarohamuna lasmarohata ai anak ni debata hita namo ido asa ucata idini ina naomi leng inahanna oke gebi wingot tiki di Cibino ngawina Naomi baik war inahanna hera hadir do sudah inahan naon dang lawan nasi de marto baru do tu dia tu huta
dak pola bietong ate akaya nakon na namaro manopot ido te akaya ido macelas rohamu nanakaning Tuhan hodo si parmahanau Tuhan hodo haporusaki unang loas lilu au saito guau ramoti au Tuhan saya jari au Tuhan asa unang lilu lakaki molo hodo dongaki sonang maau Tuhan hodo haporusaki ninna ai hodo debatakku nang rajaku rodi saliling-lilingna dungi ditudup manakaning pinujima goarmu pinujima goarmi tabuhin nakaling perpudinay di bahay ninang partaki nakaling ate pinujima goarmi indate tabuhin ima status ta namora hita sude Boido au marpogos alani materi sinadongan ekonomi dohlana kana asi alai yanggo dituhani namora au. Boido dang tuk hepekku lau pasikolahon yanakokku nguluku siganu pari alai ala anak ni debata namora ibana bainon nado suk nasodung hubi kiri di pature ibana jala ujungna tadokma di ujungna sia dia doon Tuhan roh. Saya tidak tahu, awalnya saya pesimis, tetapi Engkau mencukupkan segala-galanya. Dunia dong masa ada ina anna, ina nomi, ina nababalu madok. Amang peditanami, ditikiri kotian hepengi pasikolahon anaki, dipatuduh Tuhanido, marroado, cukup semua. Alai duk tamat anak koki, dung karejo ibana. Dang biatong buasay nang nikku ala dituduh Tuhani ramu sena asing na makaporluhon songonau alay moluaw nung ngasidung dibain na asing mara alay dang matcohot asini rohani Tuhani ay mamura do ibana rodi sa liling ni liling na jadi kombinar mahita mamonay tahun 2020 nomon marpos ni roha ay harta banua gijang dilehot tuhita jala ima na perpudi pagomoson hapor siota madalani taunon ay maringanan ibana di tonga-tonga ni hitaon maringanan di tonga-tongata maringanan di pikiraku maringanan di rohaku maringanan di jabuku maringanan di huriaon maringanan di sude gulmi ningoluta maringanan di tonga-tonga nyakana rocot maringana di tonga-tonga ni kaparsahiton nasodung malum saat dudikion maringana di tonga-tonga ni tangiang naso maralus nobe alai marhapur siau kita dia lusi Tuhani maringanan dia ngolu nasai totong martangiang mangido pangurupion ala niaka hapugusun sitahonon hadangolon dot ala niaka duka cita sien ibana do hamorauni alai syaratna na berpudi sahali syaratna salinai ikonolo hita majakon ibana gawi anak diduruni dang talupita mamora amin martang yang maita muliati ma Tuhan macelas rohanami majalo hatam berita nauli pabor hatok kami di bagasan pos ni roha madalani tahun 2026 tahun parasini rohaun hujako kami maho asa marhiti siani gabi paneak kami akayana komu dada sia permudaron alaina tinok panai baru di bagasan Kristus Yesus naung rotu portibion jala di bagasan ngulu nami bana di tonga-tonga nami bana gabi akka yana komu hami hamoraun na siya koi di lekodi hami gabi las rohanami madalani ari-ari nami asini roham nasomar namottohi ido di pasahato tuhami gawiak kana mamora hami di bagasan hapor siaon jalan mangihuk ma di ngulu sigano pari lehonomu tu sudi ruas ni uriam pasu-pasu makana marsahi Tuhan di rumah sakit apu lima ruas ni huriam natongon nuaing marsi tahonon
lehonomu magugu tu akka keluarga baru manguduti akka ngulu sigano pari lehonomu mahapistaran tu akka danang na manguduti parsikolamu se mamuka sian marsogot lehonomu ma hahipasok gugu tu akka natoras do akka ruas ni huriam na mamuka ulauna marhite akka ulauna maragam na pinasahatmi jala semarpani dangi mahami totong pabua hodo nama dongani hami ganu pari jala hujako kami maho bulus totong di bagasan puji-pujian dohot las niroha sa diho mahami Tuhan samingguon di bagasan Yesus Kristus utang yako kami ma akan namarulang tahun perkawinan namarulang tahun hatu tubuh kelahiran tabai madinasida las niroha mardabot Allah ni goarni anakmu Yesus Kristus si hoko pami mau lihat rohanami diho. Amen. Tapasahak mapiliata.